Diyos marhay na hapon sa indugabos, mga tugang. Ang banal na misa sa tung idinudulot para sa mga minasunod na intensyon, para sa marhay na salud, pagkasararo, kaugmahan, asin kauswagan, sa kahagadan kan Atlantic Bakery Family. Para sa kapahingaloan kan kalag ninda, Maria Amparo, Nisha, Maria Joan, Vicente, gabos na kalag sa purgatorio, asin mga daina nagigirumduman, sa kahagadan ninda Jose asin Cyril Palaroan. Para sa espesyal na kahagadan sa gabos na frontliners, asin biktima kan COVID-19. An Miyerkules Santo, siring kan nakaplipas na aldaw, sarong aldaw nin kasiributan. An mga puon na padi, igwanin kahandalan, inhuli ta sa saindang pagmaot, na ipagadan si Jesus, siya dapat ipadakop sa lalong madaling panahon. Mantang siya, yaon pa sa syudad, asing bago pa magselebrar kan Pasko. Sa saindang pag-urulay, ang tabang uminabot, hale sa dai pinaglalaoman na tao, si Judas Iscariote. Saro sa 12, na kunsain sa 30 pidasong pirak, nagtugot na ipabakal si Jesus. Sinda nagkaurugma, ninhuli ta maipapadakop na ninda si Jesus, sa madali asin sikretong paagi. An Miyerkules Santo, tradisyon na inaapod na aldaw nin pagpasaluib, sa pagrumdom kan ginibo ni Judas. Ngunyan nakatapusan kan Kwaresma, inandam kita sa laog kan Santa Misa, sa tulong dakulang maabot na mga misteryo. An pagtios, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo na sa tung kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Diyos na sa
Sa ngaran ka nama, sigan aki, sigan kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristo, kagurang nantaan, pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa inugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa itong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na mga kamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko rin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kababayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danina Virgen, sa gabos na Angeles and Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manugod sa to ang Diyos na mga kamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, daraon kita sa buhay na dahil kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, binotmonan sa imong aki, mag-ako kan sakal kan krus para sa mo, tanganing halayon mo sa mo, ang kapangyarihan kan kaiwal. Warasan sa mo sa imong mga nasasangkuban, na makamtan mi ang grasya ng pagkabuhay liwat. Huli kay Yesu Kristo, ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay, sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ipinapaliwanag ang ikatulong kahulugan kanigtitios na surugoon. Mesiyas asin misteryoso. Sa iyang labilabing kapagalan sa pagtukdo sa katawohan, siya danay nahahampakon, asin mumudahon, alagad danay siyang masarig sa Diyos. Ang salmo responsorial, giraray sarong pamibi, kan nagtitios na sarugoon. Hinanyugan po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Dila nin sarong paraadal, itinaos ako ni Diyos na kagurangnan. Tanganing maaraman ko, kung ano ang sakong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga pinupukaw niya ako para sa pagdangog, sa paghimati, siring sa nag-aadal. Binuksan ng Diyos na kagurangnan ang sakong talinga. Day ako nagtumang, day ako nagtalikod. Ang sakong likod itinaya ko sa mga naghampak sako. Ang sakong pisngi sa mga nagrapnot kan sakong barabas. Day ko tinakpan ang sakong lalagon sa muda, asin sa lutab. Sinusurog ako ng Diyos na kagurangnan. Kaya ang mga pagtuya-tuya, dai makakaraot sa sako. Siring sa gapong matagas ang sakong lalawgon. Aram ko na dai ako masusupog.
Ansa kong parasurog harani, sisay an masumbong tumang sa sako, kun igwa, mag-iba kami sa hukuman. Sisay ang sakuyang kaiwal, paraniha sa kuya, an kagurangnan madatong sa pagsurog sako. Sisay an mangahas magsilot sako, kun siring, rurunuton man sinda, siring sa gubing na irinunot ngin mga pulilyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, huli sa dakula among pagkamuot, kagurangnan simbaga ako. Huli sa dakula mong pagkamuot, kagurangnan simbaga ako. Huli sa imo tinitios ko ang kamudahan, asin na panuning kasupugan ang sakong lalawgon. Nakasuhay ako sa sakuyang katugangan, asin naging dayuhan sa mga aki nin sakong ina. Huli ta natutunaw ako sa pagkamot para sa imong harong. Huli sa dakula mong pagkamuot, kagurangnan simbaga ako. Ang puso ko narurunot ngin mga pagduhagi, asin naguhurasa ako. Naghanap ako ning maheherak, asin marangas ako. Alagad mayo akong nakuha. Apdon ibinugtak para sa sakong kakanon, asin para sa sakong kapahaan, suka ang ipinainom sako. Huli sa dakula mong pagkamuot, kagurangnan simbaga ako. Ipagrurukyaw ko ang ngaranin sa kuyang Diyos, pag umawan ko asin papasalamatan. Mag-uma kamo na mga mapakumbaba, kamo na naghahanap sa Diyos, mag-ugmaan sa indong puso. Tadidadangog ning kagurangnan ang mga dukha, dai sinisikwal ang naghahanap sa iya. Huli sa dakula mong pagkamuot, kagurangnan simbaga ako. Matindog po ang gabos. Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine, crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo susug San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Sa Rosa 12, si Judas Iscariote, nagdulog sa mga puonang kapadian as nagsabi, "Piraan ibabayad din do sa ko, kung itataw ko siya sa indo. Tulong-pulong mo ng plata, ang ibinayad sa iya." Puon kay ito si Judas naghahanap ng oportunidad kung paano niya ikakapadakop sa Jesus. Erot na aldaw kan tinapay na ding libadura, ang mga disipulos nagrani kay Jesus as nagapot. Sain mo gusto na andamon mi para sa imo ang pamanggihan para sa Pasko. Si Jesus nagsimbag, "Paduman kamo sa syudad sa siring na tawo, asin sabiyon nindo sa iya, ini ang tugon nin kagurangnan. Haraninaan sa kuyang oras, asin sarong mo ako masilibrar kan Pasko, kaibakan sa iya mga disipulos." Ginibok ang mga disipulos ang itunugon ni Jesus asin inandam ang pamanggihan sa Pasko. Pagsulnop kanal daw, si Jesus nasa lamesa kay baan 12,
Mantang nagkakakan si Jesus agsabi, "Totoong sinasabi ko sa indo, saro sa indo mapasaluib sako." Ang mga disipulos nagkamurundo asin naggarapot saro-saro. "Tibaad ako kagurangnan." Si Jesus nagsimbag, "An magbuntog kan sa iyang kamot sa mangko na ginagamit ko iyan ang mapasaluib sako. An aki nin tawo ipapagadan sining sa nasusurat. Alagad, herak man sa mapasaluib kan aki nin tawo, marahipan aday na siya namundag." Dangan nagapot si Judas na mapasaluib, "Tibaad ako kagurangnan." Sinimbag ni Jesus, "Sinabi mo na." An maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na hapon po sa nagabos mga tugang, sa mga nagsusubaybay kan sa tuwing Santa Misa sa Facebook Live. Diyos maray na hapon po sa nagabos. Sa pagpuon pa lang kan public ministry kan sa tuwing kagurangnan, kan siya nagtukdo sa mga tao, pigtawan niya ning doon ang kalagaan kan kaadean kan sa tuwing mana Diyos, asin siriman ang katanosan. Dakol-dakol ang mga nagkapirang mga parabola ang mananungod sa katugduan kan sa tuwing kagurangnan sa mga bagay na ini. Alagad kung isipon po niya to, siring sa nangyari sa buhay ni Judas Iscariote, partikularmente sinenanyog po niya itong ebanghelyo ngunyan. Ano daw nadangog niya ang mga katukduan na ini? Asin kung nadangog niya man, tanota di niya na isa buhay. Tanota nahulog pa manggiraray siya sa tentasyon, urog na ang tentasyon sa kayamanan. Mga tugang, an aldaw niya ng Miyerkules Santo, iyo po ang Spy Sunday, o an aldaw pag napagpasuluib ni Judas Iscariote sa satuyang kagurangnan si Kristo. Asin siring sa nadangog po niya itong istorya, nagdulog si Judas Iscariote sa puunin ka mga kabadian, tanganing maghagad kan kabayaran para sa payokan sa tuwing kagurangnan si Kristo. Makamadong isipon dahil nasilaw sa peraan sa tuyang ang saro sa mga disipulos kan sa tuwing kagurangnan, si Judas Iscariote. Tano minsan nahuhulog kita siring na tentasyon. Tano ta minsan mas pinipili po niya to ang yaman, ang mga kasiraman sa pagkabuhay o ang mga kinabanan ng bagay kaysa sa kaadaan kan sa tuwing na Diyos o kaya kaysa sa katanosan kan sa tuwing kagurangnan. Kung isipon po niya to sa tuwing mga paghurup-hurup siguro kitagabos mauyon sa tuwing paghurup-hurup ngunyan na saro sa mga pinakaidahilan na kung saan kita natitantaran o nahulog sa pagkakasala, iyon na kung minsan kinikonsider po niya to ang yaman kan kinaban bilang mas urog kaysa sa kaadaan kan sa tuwing na Diyos. O kaya kung isipon po niya to na kung may yaman kita, kung dakulan sa tuwing kayamanan, o kaya kung makapangyarihan kita, o kaya dakulan sa tuwing mga pagrurugaring, mas siguro naan sa tuwing pagkabuhay. Saro yan sa mga iniisip ta, o yan mga minsan naging dahilan kung tano kita nahulog sa pagkakasala. Pero, bako po ini ang katukduan kan sa tuwing na Diyos. Mga nagkapirang mga parabola na sa inaisa-iyang inistorya na nagpapagirumdum sa tuya na di dapat kita magtiwala sa kayamanan kan kinaban o sa mga bagay-bagay na kinabanon. Nakaipuan mo niya itong mas paurugon an sa tuwing na Diyos kay sa ano paman digdi sa kinaban, yaman man o tao. Kung babalikan po niya to ang parabola kan mangmang na mayaman na kung saan sa istorya sa Ebanghelyo ng San Lucas Kapitulo 12 versikulo 3 hasta 21, ini ang parabola na kung saan may sarong lalaking mayaman ang nagparaipon kan sa iyang kayamanan duman sa kaban, sa iyang kaban. Alagad kan nailing niya na napapano ng marayan an sa iyang storage room, nag-isip siya na magpadakula paning mas dakula pang lugar na kung saan isasari niya sa iyong mga pagkayamanan. Alagad ano ang sabi kan sa tuwing na Diyos?
sarong mangmang, dahil at siya nabanggi, kukaanon ko an sa imong buhay. Siring man, sa inkwento na ni Kristo sa sarong mayaman na hoven na alalaki, na kung sa inagdulok sa mga Diyos tanganing hagadon sa iya ang sekreto, ang susi, tanganing magkaiguaning buhay na din kasagkoran. Ang pagpagirumdum niya, iyon na itao sa mga nangangaipo an sa iyang yaman. Alagad, ano ang naging response kan lalaking mayaman? Nagmundo siya. Dahil di niya pa kayang butasan ang kayamanan na ini. Pero ano ang sabi kan sa tuwing kagurangnan? Ang sabi niya, mas maraypan ang sarong kamelyo makalaog sa labot kan dagom kaysa sa sarong mayaman. It would seem impossible, sabi niya, pero sa mana Diyos, mayong imposible. Kung sa tuyang pang-iinuton, an kadean kan sa tuyang mana Diyos, siring man an sa iyang kabanalan. Mga tugang, ang mga katukdo na inikan sa tuwing kagurangnan, kipuan po niya itong girumdumon, tanganing sa paggurup-hurup po niya ito kan buhay ni Judas Iscariote. Kitaman po matukduan, magiyahan na mas pilion ang tunay na yaman kan pagkabuhay po niya ito, mayong iba kundi ang kayamanan kan kadaan kan sa tuwing na Diyos. Ang kayamanan nin buhay, nin kabanalan. Kung anian sa to'y mas pauurugon, di kita mahuhulog sa mga tentasyon kan kinaban. Kung inian sa to'yang danay nagigilumdumon, mas pirbi po niya itong pipilion an sa to'yang man na Diyos kaysa sa mga tentasyon kan sa to'yang kinaban. Mas paurugon po niya to an katanosan asin kabanalan. Dahil kung kabaliktaran an sa to'yang igibuhon, siring ki Judas Iscariote, tatalikdan asin tatalikdan taan sa tuyong man na Diyos. Siring an sa manan sa tuyong kapwa para lang makamit ang mga bagay na napapara sana. Kaya minsan kung isipon po niya to, may mga tao na willing sindang magtraidor sa kapwa o sa kadaklan, tangan sa nang makamit o makamtaninda ang yaman o ang kasagatan o mga kinabano ng bagay. Dahil kainin nagiging makasadiri ang tao, di niya siya nagkakaguning pakiaram sa iba, kundi iniisip niya sana ang sadiri niyang karahayan. Dahil iniisip niya na kung siya may kayamanan, siguro na ang sa iyang pagkabuhay. Pero sa katukduan kan sa tuwing kagurangnan, giraray, pigpapagirumdum kita, na mas urog pa man giraray ang katanosan kan sa tuwing man na Diyos. Kaya nga sa Evangelyo ng San Mateo, ang sabi kan sa tuwing kagurangnan, ang kadean kan sa tuwing man na Diyos, siring man ang sayang katanosan sa tuyang inuton. Seek ye first the kingdom of God in this righteousness, and the rest will just be added unto you. Saro po ni sa kaypuan tanganing magirumduman po niya, na kaypuan po niya ito pakatandaan, tanganing mili kay kita sa tentasyon kan kinaban. Saro pa sa mga tentasyon na pwedeng mahulog kita sa pagkakasala sa mga kinabano ng bagay, ang mga kaisipan kan sa tuyong kinaban ngunyan, lalong-lalo na siguro sa mga hoven sa tuya, araman kasayben na ini. Ang sabi, you only live once. O mas bidbid ni ining sa tataramon na YOLO, Y-O-L-O, you only live once. Kaya minsan ang iba nagsasabi, you only live once, YOLO. Kaya dapat magpakasasa na kita kan mga bagay-bagay sa nakinaban. Pero, delikado kung isipon po niya to. Dahil kung sa to'y magiging basyan kan sa kasiraman kan buhay, an sa to'y mga sadiri, asin maski minsan sala na, o nakakakulog na sa kapwa, pero ipapadagos sa mamangiraragibuon dahil para sa tuya, ini makakataw sa tuning kaugmahan, pwedeng madanyaran ang sa tuyong pagkabuhay. Tamaski minsan ang sarong tao iniisip, pagkasiraman o kaugmahan, maski sala na minsan natitantaran kitang gibuhon. Delikado ang siring na kaisipan. You only live once, cute ko tanang pagdangugon. Pero may danger sa araw kaining kaisipan.
Kaipuan po niya itong girumdumon na maging basihan kan sa tuwing kaugmahan, an sa tuyang mana Diyos. As hindi nyo pa niya ito pag-isipon na once lang kitang mabubuhay, dai po, giramduman po niya ito na after kitang magadan, may ikadawang buhay pa. As in, ang ikadawang buhay, may duwang papadumanan kita. Sa langit o sa impyerno. As in, paano kita makakaduman sa kadaan kan sa tuwing mana Diyos, na kung saan mabubuhay kita sa ikadawang buhay, kaibahan sa tuwing kagurangnan na maugma habang buhay. Ang parabola kan istorya ni Lazaro asin sarong mayaman, iyon magtatao sa tuya ning katukduan. Sa istorya, may sarong mayaman na lalaki na nagpakasasa sa iyang pagkabuhay. Alagad si Lazaro, nagsakit na maray kan siya, nabubuhay pa sa kinaban. Kansinda na parehas nagadan, ang mayaman na paduman sa Jehina, si Lazaro sa kaibahan ni Abraham. Ang lugar na kung saan napadumanan ang mayaman, iyo ang lugar na kung saan harayo sa mana Diyos o ang impyerno. Alagad si Lazarus, iyaon duman sa kadean kan mana Diyos. Digdi nagbasol ang mayaman na paghuna niya, ang kayamanan sa iyang nakamtan sa kinaban, iyon na ang matao sa iya, nin buhay nin na maugma. Alagad na pandingaw siya, na sa kagadanan, sa ikadawang buhay, ang yaman kan sa tuyiman na Diyos, iyon magiging susi po niya to sa ikadawang buhay, ang yaman nin kabanalan. Mga tugang, sa paghurup-hurup po niya to, kan pagkabuhay o kan sa tuyang binasa digdi sa Ebanghelyo, urog na ang pagkakahulog ni Judas Iscariote sa pagkakasala asin pagkatraidor sa tuwing kagurangnan. Kita man po lugod, danay po niya itong pagingawaon, na mas pilion po niya ito ang katanosan kan sa tuwing kagurangnan. Mas pilion po niya ito, mas paurugon po niya ito ang buhay ng kabanalan kaysa sa kinabano ng mga bagay-bagay. Dahil ini, ang tunay na magtatao sa tunay ng kaugmahan, ang buhay ng kabanalan, kaibaan ang sa tuyang kagurangnan. At pamampalugod sa tabang kan paghiya kan banal ng Espiritu Santo, matabangan manug kita na papilion permi, ang katanosan kan sa tuyang kagurangnan. Amen. Matindog po ang gabos sa pamibinin banwaan. Mantang nagdadangadag ang Viernes Santo, panunin pagsarig sa tuyang mamumuto na Ama, ginumdumon niya ito ang ginibo ni Jesus sa iyang surugoon sa pagligtas sa to. An sa tuyong sabion, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga biktima nin bakong matanos na pagsakit, mag-ako kanranga kan Diyos, sa malinig na konsensya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga pagsakit, magpakusog kan satuyang pagtubod sa kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pag-iriban niya to na nagpaliman-liman na magkumpisal, huli kan sa indang kaababaw-abawan, pagkatakot o kahugakan, makagimadmad sa siindang pangangaipo na patawadon kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagkehelang, asin ang gabos na nagsasakit, makamate ka nakakaomay na presensya ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako kan sa indang kairasan sa pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Idulot man po niyaton sa ito'y mga personal na kagadaan sa mana Diyos. Kagurangnan na Diyos, tinawan mo kami ni nanimbawa kan sa imong aki, tanganing ipaining mo sa mo, kung paano mabuhay isin magadan. Warasan sa mo ang pagtubod, tanganing makasunod kami sa iya, na nabubuhay isin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa lugaring nabuo
parusahan. Sarong araw kami winalatan, pagkatang para sa namamatan. Magdulot muli sa pagkamuot, asin sa galing ng buot. Sarong araw kami winalatan, pagkatang para sa namamatan. Magdulot muli sa Matindog po ang gabos. Magpamibi ko mga tugang, tanganingan sa ko, sindong atang akon malugod kan Diyos sa mga makamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiakuan dulot na atang asin magkanigong mangyari na sa pagutob, mikan misteryo nin pasyon kan sa imong aki, makamtan mi ang mga bungang malaga, huli kay Kristo na sa mga kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sahen magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makamhan na din kasagkoran huli kay Kristo na sa mga kagurangnan. Naraman na kaninanal daw kan nakakaligtas yung pasyon, asin mamuraway na pagkabuhay liwat, kunarin dinaog ang kapabaw-abawan kan suanoy nakaiwal, asin ginigiramdom ang sakramento kan pagtubos sa mo. Huli sa iyan hukbonin mga angeles sa gasambakan sa imong kamahalan, na sa tubang mo naguurugma sa gudpaman. Awat pamampulugod, na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mga tingog sa rabay na magmang nagsasabi. Kagurangnan, Diyos inangahok ko, handain kasing daga, panukan sa iyo, kamurawayan, o sana sa itaasan. Adan ang minadigdig sa ngaran kan kagurangan, o sana sa kaitaasan. maluhod po. Kagurangnan ka ng ganan banal, burabo rin gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Yeso Kristo. Kan siya sa rugaring niya buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, ang nagkuhanin tinapay sin pagpasalamat, binak ini sin itinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magakan ka ini, tinihin sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkunyamanin kalis, asing gararay, pagpasalamat sa imo, itinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Tainin kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dari na tipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhonin do sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, di kainin tinapay, asin pag-inom kang kalis, at magkagagat mo kagurangan, ipinapamareta niya mo sa Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagagadanan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararaon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tangaling malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kaheras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya sin sa iya, sa imo Diyos amang makamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Matindog po, Natukduan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod yung Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na Hayaon sa langit, habananon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Hansa mo akan sa aldaw, itao mo sa muyangan, asin patawadon mo kahi sa samong mga kasalan. Siri na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Kasi
sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katulinungan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan magmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Litas sa iwan kadean, asin ang kapangyarihan, siniring man ang kamulawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Haray paggilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asino pagkaniguano siya mapatuninong asin magkaburunyog, susugo sa imong kabutan, ika na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasendo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan ka mo ni katuninungan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Cordero Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong manigo na ikamagdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinon sa kong kalag mo umayon.
kisumaro, ki Jesu Kristo, sa banal niyang hawak, asin sa iyang dugo, sa iyang itinatao ang buhay, para sa kaligtasan ng katauhan. Maria sa pag-ako, ki Jesu Kristo, sa sakramento nin pagkamot, tinapay nin sa tuong buhay, alakon, harap nin kaligtasan, sa tuyang ilumon. Matindog po ang gabos. Mamibig kita. O Diyos na mga kamhan, warasan sa muyang buot, nahuli kan kat pagkagadan kan sa imong aki sa panahon, na pinapatotohanan kan mga banal na misteryo, magsari kaming mataw kasamo, kan buhay na din kasagkoran, huli ki Kristo na sa mga kagurangnan. Amen. Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan coronavirus. O Diyos na sa mong Ama, minadulo kami sa imo sa mong pangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa epidemya kan coronavirus na naglalakop ngunya na sinagdadaranin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga taong naghihinguwa sa pag-adal kan hinalian, kan hiro, asin paglakop kaning pandemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tanganin na sindaman, makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga mayhelang. Ipinapamibiman niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tanganin na makahanap sindanin bulong sa helang nadara kining pandemya. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan kan mga helang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo kami ng biyaya na maginguwa para sa karahayan kang gabos asin mga kasakitan. Asin siring man, ipinapamibimiman ang mga kalagan gabos ng gadan, dulot kan coronavirus na lugod, sinda matauan nin kapayngaloan. Iniinahagad mi, huli kay Yesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sinaghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalago na Jesus, Kay Raki kami, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami, ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo asin maghagan ng bendisyon sa mahal na Diyos. Kagurangnan namimibi kami, tawan sa imong mga paratubod, na dayaday na makamtan ang mga sakramento Pascual, asin maigot na maglaom sa mga mabot na balaog, tanganing ang mga nagdadanay sa mga misteryo na huli kaini, sinda namon dagliwat, madara sa bagong buhay, huli kaining paglingkod, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos sa puan sa tuwing Santa Misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na hapon po sa nagabos. Nagsisay mana na bubuhay para sa sarili lamang. Nagsisay mana na gaganan para sa sarili lamang. Itagabos may paniningmagan sa
pinili